Mis šanss on see , et ma praegu olen Tammeka peatreener ja me oleme Eestis kuuendad . Et kuskil tuleb Abramovitš , ütleb , kurat , näed , mis see on hea vend , tuleb . kurat , see on hea vend , Ancelotti , las ta läheb sinna Inglise koondise peale , võtad sealt Tammekast selle treeneri . Kristal on hea vend , selle pani Tammeka mängima . sobib meile ka Chelsea'sse . mehed mängust  et noh , et see on nagu reaalsus , et kui siin asjad hakkavad nagu noh , jõudma sinnamaani , et noh , ma ütlen , et Tarmo Rüütli , kui ta viib selle Eesti koondise finaalturniirile , et temal võiks siis hakata nagu reaalselt mõtlema , et kurat , aga miks ma ausalt öeldes vaatan sind ja enne , kui ma sinuga isiklikult tuttav ei olnud , ma mõtlesin , sa oled ka ikka selline suur ja tugev mees , et mul oli kahju , et ma pidin kurvastama sind , et ma ei ole sinu fantaasia , kui sa mind ette kujutasid , et ma niisugune nagu välja ei paistnud , aga noh , vahel tuleb elus pettumusi kui sa nüüd siin pidid karjuma , et võib-olla pereleib leiab ka väiksed vahendid palgata sind meile ka tulla karjuma , et äkki meie mäng läheb ka paremaks sellest , kui ei, sa... ei, ma ei tahaks nagu karjuda , mulle ei meeldi nagu karjuda , aga noh , mul on muidugi summast , eks ma võin nagu tulla . Aga jah , ma ütlen veel kord , mulle ei meeldi nagu karjuda ja minu meelest see on nagu , see tegelikult võtab ikka päris läbi , kui sa pead nagu inimeste peale karjuma . Rahvaarv , mille hulgast me valida saame , on väiksem kui näiteks ütleme teistel suurtel tippriikidel , aga need talendid tuleb üles leida ja siin on neid talente ja ei saa öelda , et eestlane on nüüd niisugune mustavalge kirju ja tümpa-tümpa ja kuhugi joosta ei jõua , hüpata ei jõua , et küll siin on neid vendasid ka . Poisse ju näiteks , ma mõtlen ka jalgpalli juures , et poisse ju jalgpalli juures on meeletult , nende hulgas on neid talente , kes on kiired , kes on lõpuks kasvavad pikaks , kellel on jõudu ja kes suudavad lüüa ja neid mängeid on küll , aga neid tuleb osata hoida , neid tuleb osata treenida ja neile leida siis lõpuks ka see õige väljund . tantsutüdrukud olid meil esimest korda , mis oli päris huvitav . sule jopedes . ei , nad olid ikka päris niisugusest õhukest riides jooksid seal ringi , aga natuke ilma vaadates oli neist natuke kahju , aga nad said päris ilusti hakkama oma asjadega seal ja selles suhtes läks see õhtu nagu päris asjalikult . no jalgpallist saavad tantsutüdrukud vist ainult üks kord proovida , eks ole , sest noh , jalgpallis teadupärast time out ei ole , et ootad selle vaheajale ja siis 15 minutit paned pikalt . selle eest saavad 15 minutit pikalt panna no, . mul on hea meel selle üle , et ma olen kogu aeg mõelnud , et ma ei ole , olen nagu korvpalli jaoks lootusetu , aga tuleb välja , et ikka päris ei ole , et minusugused , mismoodi sellised kähmakad inimesed suudavad ka pambud suudavad ka korvpalli mängida ja niisugusel gigantil nagu Rockil elu kibedaks teha et see on nagu väga positiivne uudis selle nädalal kohe . et annab lootust , eks ole . annab lootust . tuulevennad ongi , kes tuulega mängivad paremini ja nemad nagu hoiavad pöialt vaikselt , hauduvad seal hotellis hommikuti , et noh , et nüüd tuleks tõuseks tuul , et küll ma siis panen teistele , ma olen lihtsalt osavam . ei ole tähele pannud niisugused spetsiaalsed tuulevendasid vihmavendasid on , et peaks täna vaatama , et kes täna nagu trennis jube hea on , küsida , et kuule , et oled sa tuulevend , et ma tean , et tuul ei ilmu , et eks ma pean mängima . saade läheb jõle heaks , ma ütlen , me saame häid ideid siin , sa pead järgmine aasta , kui vaata , kui hakkan praegu vaatama , kes nagu tuulega on hea , osta neid mehi , sa ütlesid , et meie kliimas on nüüd väga-väga teretulnud . miks ei mängi nagu , et tuulist ilma pole , siis muidu on jube hea vend . Bremeni Werderi skaut oli vaatamas Kohtla-Järvel , niisuguses huvitavas kohas meie mäng Kohtla-Järvega . seda ma tean kindlasti , et eks nad on näinud neid ka noortekoondises mängimas , et loomulikult , et lähme vaatame , et äkki tuleks ka keegi , et niisugust asja nagu ei toimu . võtame Tammeka rivistusest , Prosa on ju löönud tabeli kuuenda klubi kohta päris palju väravaid . Prosa kohta kindlasti , et mina ütlen seda , et oleks Prosa löönud veel 6-7 väravat rohkem , et oleks paar rida seal kõrgemal , et siis ta , ma arvan , sõidaks siin ringi mööda Euroopat kindlasti . kuna eelmine sillamäng suutsime ta treenerile organiseerida niisuguse kuuajalise pausi , nüüd pärast on , nüüd ta on täpselt tagasi meie mänguks jälle , et noh , proovime ta jälle kurvastada siis ja mingisuguse asja talle organiseerida . et loodame , et see Kuressaare teine poolek oli juhus ja mängijad ikkagi võtavad ennast kokku ja lähme nagu positiivse noodiga edasi . mis Marko Kristalist nüüd edasi saab , et loodetavasti ei ole sa jalgpalli jaoks kadunud mees , et millised lähiplaanid on või kuidas edasi ? ei , ma loodan ise ka nagu jalgpalli juures ikkagi jätkata , et kui sa mulle mingisugused raadios mingit tasuvat tööd ei paku . Ring FM